kita kita mau canda. Kita mau candain si Gio. Gimana cara bercandanya? Yuk. Ini. Yuk. Malah. Betul dulu. Ketawa dulu. Nah, ketawa dulu. Batuk dulu. Jodoh, kau tiba dia. Lapok. Batuk dulu. Batuk. Batuk dulu. Batuk dulu. Iya. Yang bagus, batuk bagus. Batuk bagus dulu. Ayam itu panggil ayam. Batuknya dulu. Batuk. Batuk dulu. Ya. Batuk. Nah, batuk dulu. Batuk. Terus, batuk dulu. Ketawanya kayak mana? Ketawa dulu. Jangan diserang. Lari. Ya. Nih. Nih. Nih, Gio, nih. Op. Stop. Lari. Ya. Nih. Nih. Lari. Yuk. Nih. Nih. Batuk dulu. Batuk. Ketawa dulu. Ketawa dulu. Oh, lari. Yuk. Nih. Ketawa dulu. Terus
Coba ketawa dulu. Ketawa. Hah. Lelah rasanya setelah bercanda sama si Gio. Itu namanya Gio. Si Gio ini kalau dengan ini takut ya, tapi kalau dengan sendal saya ini nggak takut ya. Ya, ini sampai situ saja bercandaan saya dan si Gio. Gimana lah, ikuti terus channel Rian BL 9260G. Saya pamit.